lechon na sinigang. O, lechon mo ni. Ka din. Mamaya na natin babalik ta rin guys kasi hilaw pa siya. Oh, ang init-init. May bata oh. Sige na. Tignan nyo yung shoes niya oh. Patawa oh, tignan nyo. Sige daw, Jay. Meow. Ano daw? Baligtad man yung shoes mo. Yung chinelas sneakers mo. No! Meow. Sige daw. Meow. Jay, guys. Kita ba kung Init, asuhan ka dira ah.